Ahanba Magdada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikok no na khuyrimjari ngasi su mayam gi damakta nungairaba matamgi wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Mado eigine wari asibu ibirakpana Hema Moirangthem hauzik mayam gi maphamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi Paikhomba saungna phone da wari sanari Noya dugam leiraga thabok tu kegi maithiyalino noya to bomane Laima machanupana saungna phone da wari sanabaduda pakhanna Imagi paikhomba isa kai dawre karigi khoirang khoi saunari bano Paikhomba phone do lairiba table duda phat thamkhraga mama rom do osilaga sor asangba mohondoklaga Ima thabok ama tobuse Buksil singba mathau tai adubu na sagi thabak sida yauri singse mabuksil singdaba ngapta leima nok phetawna machada nungsina yenglaga chummi mi se pangtha da thajaba su yade hai singna taw aduga ni bungo mabuksin singdaba mi du dinya thabak tagi phat phat lokthokpa tabani hoima tanjadu da loyana aina mapandi ko budi kanam da tade aduga imaga itawgadi sida haima isa loyani ne nangi na tawga wari sanarambani lao sango ima ne cha semake isa anigi hoima loya pai khomba don silaga oinuba kidawre masak phajagraba itawna asumna saurga leibase masak thijiline ida mise mabuksen singda misini hena hingale tawrisi adubu haiba wari do engonda liyo aisu khangba yaba natro nangdi aigi asengba marupne karigi nangonda aina walo toino ayuki matamni ibo hanna hai mama nangbu tabro indirana taye kai haige makhoi pabo nasa nupidu pung tara mathoi tarasi fau tumi badubo amta hodokpa yadabro hodokpa yaba hodokpani yade namai jinga oibasida tumjara sanon hodokpidraba Yaroine ma siningoni ne hayeng migi sagai da tilladoiba masigi haina bishai adum tawkidoine ho aduna ne yum sida leirika sida dine maning tamjakhisanu angang su oiri hayeng khara leiraga ne tawjaraksani aduk yamna phataba nasana pisunate chumi adubu haina bishai adum hainaraga leikradi soini haibanida tanja adada laida cha puduna tholei Ima, pabo, chasilere. Ibuhan amadi indira machada ngakni yengi. Laiza nokphet tawraga chadu lairiba table du thamaga. Imaga pabungana ngasaidagi sanariba warida aisu tai. Aibu yam phatadongna. Haima, masidiba. Masi amuk paithokre ni mase. Isa thoe lao imaga sak thongurasi. Hoi ima. Asi hairaga changki asomdani Paikhomba magi thabak tu yengsili thabak tawbi nupi singa du dangangi Noi thabak si phajana tawsi mabuk jen sengdaba mi ama hik yaropada aidi thabak tagi lokthokani Hoi sir Namin ana yeksilaga thabak si phajana tawdabida irang pharanga tawraba ai phatte habi yaroi noi puluptane haise Asi hairam naga chatki tondo sor asangba mohondo aga Why am I singing? Masigi asukpa masakse uni khanbadane bibulagazui Thadoina Ahidi masak ase phatna dum nungsiri magi nupa thokpasidani aina ngawrisi Ronina kainomni nasidia lembana lauri Hai wati ingangna lerabo hawjikta ngangami singdo amada taraga amada phawdokpido tawrono se yadeba Ronina Taura adabane masigi lemba haiba hingchaba manbase chamana zabane amaduga Thadoina lao thabak tawrase Asi hairaga chatki paikhombana lemba thabaki nupi khar longni habado kamai tawre Tamo ngasi moyani ahumdi lakani haikibane Hoi nangna phana basilo nangdi aina thajaba inauni thabakse shainganuko Hoi tamo Namidangi matamni leisina Ima, akhoi paikhomba se
sumaina sum leibadi yaroi kamai tawne naupa nupagidi khara leiba yari nangdi ima aidi paningdreda khangnabasu leite sakse tap tagai ka ubanina nupa amatana pambidre ima leiri khoiri badi tamu yade haigumdana imagi bema nangsi napa phangdong mandrebo sibu aigi imani imasu yauna handakti ne aphangba amane pharga chenba gamdraba ai leksi nate ho ima kayem taga thingoi nopado kaururo chakse sanaba ima jak thiragi hoi asi hairaga thokri paikhomba magi se sangdo yengsili thabak sili boi pasibo ise che sang singse sum yengsilambani imana jak thiore chak jana ba tawrase paikhomba masida di suk yeng dabida chi aduda yenglaga hoi je ai siloi baglage hoi adudi ise thoeko asi hairaga thokri loire si mangai ri kaino ha chak tum charoge asi hairaga masu chakhum lomda changle chak chage na phamthabaga macheda haife yenglaga mamada onsilaga sauna hari ima akhoi segi furi amta leitrobo ai ka da hada ano bulakpa furi lehobane amta pigo aina nga saina hairabani phiral sitpa matamda jeksilona laisi kem hairam dabi phuk hawgalaga paikhomba gi ka da changkhre ngihak leiraga paikhomba gi furit ama litlaga thokle madu ubada paikhomba amadi leima tumina na phetawi laisidi mamaga mopaga da hanna yengdabi chaksaba hawkhre thabak maphamni lembana thadoi mase anobani mamingna laija hoi tamo adudi laija haiba natra mingda lao hoi asi hairaga chatki laija haibrase kesu kede masaksu phase yai asi yai paikhomba thabak maphamda laami lemba mi anobu longni habado kamdore ngasi ama lorobane tamo fare dadi ai amta yengsinge tamo lakpiro asi hairaga thabak yengsinba lai paikhomba su sum yengakpada laijado he uri thadoinaga takliba laijasu mabukning changna tari paikhomba michina haiphet laijada yengi aduga nokphet tawi lemba paikhomba na nokphet tawbadu uhawi lemba machinda koino suktana leiba nupa se ngasidi asigi laijase ubada nokphet ka tawisina aina ngaujariba nupi sinatradi leiramaroiba ai sauge tawiko lemba asida nupi masa amana taktana tawise ngasi nangna changakpado oidora hoi mani tamo paikhomba chana magi se sangdo aingonda piro lemba ngakna tamo ataigi dilogdraga wa makha tagano maram leibagini aina hangise hoi tamo lemba pukningda masi durwa saman basi soire ngasi egi khutta thadoina laija nangse takpaga haibane hekta hale nangsu tawrko aisu tawrkige hoi ado aikhoi thabak tawnariba masen singse hore loina sakhang mai khangnasi hoi yai tanjada da parina laija natro aya pari nangdi sida aisu sida thabak tawrini yam thajadi nangdu itha thajadana imang sida lepasida aidi kainom tawkhri nungai bane dum punsi sigi mapudusu yam phabani ado khonda di khara hawtabani adugane lemba na amaga leibani makhet marung manba madusuni tanjadu da lemba na hey noi do kedawrino wari sanabagi matam nate ko pari na laijada tu aina haidrasa nangsu tawjaro aisu salagi ko asi hairaga chatki laija thabak makha sathai lembana khonse masigi laija sigi mamangda di kanningdabane baisi aisi yam phattaba mi dawna khallammani hoida matung kanra loire asi hairaga chatki ayuki matamni paikhomba ngasidi ngantana hagoli leimana ibunga kaidawre ngasidi ngalina kaisampaki thabang mafamdo nungti yengba mathau khra tarima kaino nangbo lembada phasana sina khradai ne
yengdaba yandabagine. Laisi amadi leima wa makha tade maramdi paikhomba gi ningkhiba haikhiba wada athingba piba yade aduna kanamtana wa ngang basungamde somdana laizana ima yareba pungsi thengeba hai thabak tawrini nabu chaba thakpa matam naidradi nasa solakani ne maduna ne nasada awaba pidoini se ima ne ilise se sina loirege se ima ai pu yam thalleba aduga charadi ai ora aneba oba yaroi se asi hairege insili to adu obra masidi ba laiza hobe thoke tawi ngai khone ase ima manam namkhige soikhre ima ai kawrure asi hairaga sensilak laga namhali manam namba loiraduna laiza su thoklei lambi dani as gari si sune pungna bu thenga deba sunglak la haridamne tanjara da gari ama phat khamjirei nupa ama gari adudagi kumtharaga isan busida kedaramino kandai riki sono no sinama mina thiang ga sida somta widrabo ha ai gari lai asi hairaga lakliba gari duda phatka khatkhre loyano phetawraga masaksi yaine asi hairaga masu chatkre thadoina laiza nang khangani ko ahoi khangani asida gari ama lakhri se aikhoi sigi mapudugine machanupado oirini tawzaro ngahak lerdi lemba haiba mi phattaman bada amuk la agane haura ani aisu tawrukhige ko ahoi laiza wakhanda kaina moina asugam na kinari sibo aidi kibide isagi ithau phasana tawr loire sida kibagi mathau tade somdana pai khombana lemba thaba hona khraba hawkhre tamo tamo loya su sangai मीनगा फोन तौबसे पाइदबनेबा हा आइबो asi hairaga fikhaudu hummi aduga as aigi phone do yumda lehorida aduna ni ta ngasi di tawge thabong famse ai sum yenge laini hoi ta yengurasi lemba masinda tumina soli igino handakse tamo pai khombasi nungti laisibo hana di hapta amada nomatang laga aduga ngasi sina loyaso as khangdreda laijadu lakhrzala lamdradi ichop chopnadana atopada ngangbadi ai saubiroi aduga laijada ngangadi ai sathina sauni paikhombana lemba kaina mangana sinda murumurungu soriduna kem sondida lao tamoni yengurasi asi hairaga changba hawkhre ahomdo laija thabakto mapungning changna tawribado paikhomba amadi lemba harauna yengi paikhomba wakhanda asuk ningthijabi asuk changkhonbi amukta phaukhidri ningthise nangse nahan khai kadai da wolot lubano somda lemba naso phazei haina saithanariba mayam sidagi thoidok hendongna saithawasu yai ani do laija da yenglaga leibado thadoina ronia yengune makok sakpa manaba ani se ngarang nahan ta lakpi laija sida yengi se ronina kaino sibo lemba sidi napi phajaba uba yadaban haiba khangi aduga tamo bai khombagi ngasigi matau sidi amukta phawudri he thadoina aina somda mase ngahurga leiri aduga mana asigi laija sida yengi se kaino ba tona noyani na thawtogidi haidabi wathingang naraga leiduna kaige tamo pai khomba lakhibani ko asi hairam laga chatki thadoina masigi haipari sina marolama ronina asengba chabeng somdana lembaga pai khombaga da atai su yengba lai loya phone wari sanaba loiraga changai masu yengduna lai laijadi kaimta khangba nate magi haibu mana tawriba thabaktuda mai onsenduna lai loya sum lakbana laijagi manakta yori loya laija ubada nang ngasai lambi da thengnabudu natro laija taram liba thabaktu leplaga yenglakpada loya leptuna leirambaduda ha mane asi hairaga thabaktu tawdogi tawi thabak yam kanjabiraba somse laijadi loya se thabak mafam asigi mapu mankre aduna phajana khumai hoi sir
Sir kawano. Tamo loya haina ko. Aduna kaygino sir. Haima. Tamo loya haina ko habani angang. Aigi ming angang kawdi tamo loya. Aidi kawdori angang. Tauri bado thadoina urami. Kaino. Mi singsibu magi laiza haibisida loina ngawkre. Ai sibu thira zalo. Asi hairaga leiriba mixel da yengi tanja da lembana khon kalap tawna. Thadoi. Kainong toido. Masi. Asi hairam laga chatki. Thadoi masin do paithok Masigi mi mandaba nupasina karamba narondagi uraminoba. As aise chophamda da dum leiba. Somdana lambidani gari do yakhidabai matawni. Laisi sauna gari dagi kumtharaklaga. As pungsidi yadriba. Tanjasida gari sisu. Asi hairaga gari dagi magi phone da loktholaga baikhomada phone tawi adubu pairaktre. Tauradabani masi angang sisu. Phone se paideba. As aidi kamai tawne. Pungdi tare. As Tanjada da gari ama laisigi gari mamangda gari do khamjlei. Gari da dagi nupa ama kumthare aduga laisigi manakta changaktuna. Gari yadrabo. Laisi nupa da yengdabida. Yadabaini sida khamise. As thengsu thengiba. Palem nungsibi su phone pairakte. Kainoba moina khalise thabaksu loina soiba tareba. Athubagi oiragadi ai gari se pugisu pubikro. Laisi isau torambado leplaga ningthibada yengai. Ningthiba. Isau toringaida ubidaba natro se gari so. Asi hairaga pi laisi su sodo lauraga. Ai horen pau phaurage matam si yasilaktre. Ningthiba nokphet tauraga. Hoi. Laisi satkre ningthiba nokphet tauna. Magi solang bisidi hozfau halamdrine. Masidiba. Asi hairaga phone do loktholaga phone tawkre. Somdana Indiraga ibohanga du wari sanari. Nati adu boba. Magi kari mata walan basu nati. Kari no bumana tawrisi. Hayurasu ima matamanghan ba pamui aduna tawrini na hekta mahai. Hoini mana haidusu sumini. Adu bungang na bawa akraba mapu adugi makhada natragadi. Magi thabakta tawdrabadi iya yadrabar haibanida. Khangzadre aisu moi pabung. Moi pabung oina hairaga yengbiro. Hai, ngaurakanu ne mama nangbo. Sidi mama nang na haigadaba. Isa soirakpadane. Mama nang ai phate hainuko. Ho ne, masana pharaga na harauge haiba. Phalaktraga na mama da taina basi mangaire. Aigi asaubi oirisi. Sidi mahausani ne mama. Yumda pungkun mari laiminarisi. Mama noiga. Aduna taina bataba. Ho khangzadre da ai. Hai, khangdaba yaroi. Khangnaba hono. Haima, kamaina hona daurige. Tanjada da laisa sangai. Haima, icha thobi nang haledana. Hai babong. Asi hairaga changki. Tu, yengo base. Masana pisigi mamangdana karimata haiba ngamdaba. Aduga ingondana. Ibohan hawgatlaga. Hai, taningdi mama. Nasana bisiwaramani. Kai kaino bijaba yaba yengbiruso. Aisu sendoi khomukige. Makhoi pabong. Horen halakpada nga ayaiba khara yaubiro. Hoi hoi. Asi hairaga chatki. Numidangi matamni. Baikhomba chak toklaga magi kanda changai. Thariba magi famungduda monduda haipe nga khalaga. Phambu hipoi tawraga. Maithongda mamon minok macha manoklaga. Nungsi. Adubo nupa thokna haibadi ngamde. Jamjarabi Mado. Magi matawduna haiba ngamhandabani. Punsida nungsiba khangkidraba ise. Karigino. Mabu uraga nungsiba pokliba. Somda sulaya su khali wakhanda. Nupi kanamta yenglaroi. Nungsiyari khalamba ise. Ngasidi kaigino. Mabu urubada nungsiba pokliba. Jamjai tasengna. Nungsigano su yadre. Somdana lembana. Linthoiga phonda kana khanari. Handak nana khangong ise nupi masak phajabidu ubai natro. Ho hong deba ai. Mi masak phajabai yengbani me. Adudane aina ne I sikari se. Noige thabong mafamduda aina thabak tawgi yadrisinadi maram leirizani ne. Nangna khang khibasina ba. Hoi ba aine yengjaroiba. Ado
Imang da lebladi yengda yarui kamai toba. Masi nupasi bo ibo yare nang asidagi toknanadabane. Ha, hoi hoi. Lenthoi phone du kakhi. Asuk yamna ichok toba nupisibu koiroi he. Khangniba hayeng magi thapong phamda lam tawgiba. Ayuki matamni leima leisingdo apatpa napi kai kai yengsali. Tanja aduda paikhom bahagulei leimana. Kaino handakti isa se yahauga sinang angkhalakliba. Kai lege ngasi sibo. Khangde deima. Handak se tumba suyade. Haima. Adobu kai dawrage imada hayune. Aigi thabong maphamda nasana khoida zabi ma thengnauri. Nungti gisu maphamdu du chaningi. Leima machana hairibado ngakpaga haraubaga na kham thengle. Haima. Isana khoida zabi haiba. Nati masakpu kamdauge. Phazeima. Magum ningthi zabi. Ai amta thengnatri. Punsi sida aina khoida zabi kanamta thengnaratri. Adubu mabu urubadagi thengnare. Tanjada leisina. Aide masakdum khang'u uningine. Kadumdagi nushina mo. Asi hairaga changkri. Aima. Ngai khone nangba. Naupa se nahan khaige iman manadin he. Aidine ima. Aikhoi paikhombana khoida zariba nupido uningkreda. Ima suninya. Jat manadrabasu masak thirabasu lairasu imadi kari mata khaide. Isana pamjabado imagi so apambani. Adune ima. Nasaso khetnaba thamde. Ado ima ningthibado ngarang thengnei. Magi gari ni aina ngarang puraido. Nangi gari dudi. Adu hairaga ne. Ai ngarang se yam sauninggrajani. Ima so aikhoi paikhombasu nate. Noina pairiba phone dubu karigi pairino ba. Loina nang thengningbajani. Haima. Ima di ngarang naupagi phi suringaida tahaudabo oiramni ne. Adudai kamai tawdana ningthibagi gari se puraiba. Natraga nangi hongnabi mullaga lawra iraba. Ima nangbu minaga taradi aise yam ngoksinaba mankhineba. Hoi, hana tawramasune haujiktine nasagi antarabaneba. Hoi ne, haujikti nupi ole ko. Adu boba, maga kamai thengnadana gari se lawra ino haiba. Ho aina gari yadabaga ima hoida phone tawbo paidabaduga ne. Maduda isause aroi bidana aina langise. Tanja aduda ningthiba laaga magi gari se pugrona puraini. Nupa phangdaba isana. Nupa phangbasida harauri he imadi. Noina sin naupadi chappu manari ne. Aikhoi masidi ba. Asi hairaga changki. Masi tauri si yengune. Ikaidana gasu tauri ne. Isa singse pakhang leisabi haido phare ko. Makhoi babung dut angka leizaram labadi. Awa nungai se uzagadabani ko. Lemba thabak maphamdani. Wai sange nupi su kainare. Laijadubu lakhrazala. Roni lakpo ubada. Roni nang laidana. Kaino thadoi hoidi. Pungyam ngali tamo lemba. Aidabu aikhoi babungna ma thokpada thilamagena thilamaba. Hoine ngali ne. Chango chango. Hoi tamo. Asi hairaga changkri. Paikhomba ngasidi ngantana lai. Lemba moi ani che singdu yengsali tanjaduda. Loya ga laijaga changai. Paikhomba madu ubada ngakna. Loya. Madi. Lambida gari ngai lerame. Ahina dum haukalaba. Laija. Chango chango. Hoi tamo loya. Asi hairaga changkri. Lemba wakanda. Kuino mai loya asiga. Paikhomba asiga handak maruksi. Nungti laisina. Aduga loya ga laijagana. Karamna. Nga ibadi nongmata hangdaba wahang. Paikhomba na hangisina. Kari. Khangdreda. Paikhomba laijana changkibada yengzahawi loya suni. Anidugi matawduda lemba ngakna. Kuino moya nishina. Nate. Laijasi mamana popata kimta ujadribadongna. Loya mityengduna laizaromda yenglaga Paikhomba ita laijase nangna aigi amta haibiyo. Ai mabu thamoi sengna nungsi. Paikhomba makokta brja tabadongna tawkhre. Paikhomba loyada ngakna yengduna lei. Loyadi Paikhomba yengdabida haibani.
ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯛꯑꯣꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯣꯌꯥꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯂꯝꯗꯩꯅꯣ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯩ ꯀꯧꯕꯅꯣꯕ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡꯂꯛꯇ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯖꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯏꯗ ꯊꯕꯛꯇꯨꯝ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ngasi egi wadu tabada takiba pi oigani laije soidana oigani somdana paikhomba mane aidi nupa thoktabane wajasana nungsi fongdok pangamda adum loishinkrasana nupa thoktaba nangdi wajaba tabane nupa moiraga nupa thokna thamoigi wahisi haiba ngamdrabadi wajaba tabane somdana leisi amadi ningthiba phonda wari kana sanari leisina yam nokninge ibanigi wari se phagi dale ado ai hanadagi adum haidune haujisu hairi ai nangbu nungsi ai so nang nungsi ha asingbaro asingbane ai hanagi leisida hoidrabane hoine ai su khaline ado ima hoi tharage aribi kuino oibase phateko hoi ai solira abanina liri khoiri base tamabane hoi ado ima hoi tharage habado hoi tharo namito haukre thabak maphamdani thadoina laija thengina thengkhre ngasidi gari ngaibada tanjaru da tunglomdagi paikhombana khaji kharak thengba sunataba matung di thengdana bohana matung thengadi thabong mafam sida changhaloi ko laija asi hairam laga chatki thadoi asina pase kanano thabong mafam sigi mapune aduga ahi thawai o thadoi nanga khangnabra hojikida khangnabaga natte nungsinari ne oh ando tamoloyana di magi thabong mafam ne na haiba nangdi thadoina haizaleni tamo paikhomba mamana bane tamoloya duna oh asi hairam laga changki thadoi paina noklaga is wakhal gasu chakali maline aiso manaba panghaida haizanba lembana thadoi nasagi na thawtogidi haidabi wathi warem tawduna asi hairam laga chatki masigi lemba haiba makok sakpase karamba naronda lainoba asi hairam laga masu thabak haukre paikhomba machinda tumina haizai ai hausiki wo haiduda laijado nongairamarai taina phom khangda mangoda taina khre ai leifam ga khangdrada maduwo asi hairaga thole laija sumagi thabak tu tawri paikhomba tumin laijada yengi asuk nungsibi mase aigi taw loyagi damak aibu haiba ngamkhigatra asuk nungsibi nangse aigi tawgi damak kathokpa kathokpasu
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯖꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯆꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯉꯨꯔꯣ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯗꯧꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯋꯥꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯖꯧ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯞꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯑꯇꯩꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯂꯣꯌꯥꯃꯛꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯄꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯣꯞꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯏꯆꯦ ꯀꯞꯀꯅꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯣꯃꯣꯗꯧꯅ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯤꯡꯒꯠꯀꯅꯨ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯆꯦ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯄꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯪꯉꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯆꯦꯃꯛꯅꯦ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯃꯛꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯄꯪꯒꯅꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯧ ꯃꯥꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯣꯃꯣ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯆꯦꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯩꯁꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯒ ꯃꯪꯉꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯜꯂꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯆꯦꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯄꯦꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯐꯝꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯕ ꯂꯦꯝꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ
Laija, ai ga sakrasi lao. Ha, ai Octoda. Madu yarini, laosi. Aikoi tamo pai khombana lakmino haibagini. Tamo pai khomba haidi kana. Ngarang nangonda ngangba aikoi thabang mafamdugi mapudu. Aduga tamo loyana tamo pai khombagi mamanabani. Oh, lao pungsi thiengrani. Hoi. Asi hairaga chatminakre. Pai khomba magi leikol aduda tumina phamdana lei. Ngasidi pai khomba thabak chattabida lei. Tanja aduda chawbana. Ibungo, ngasidi thabak chatlaroidabra. Ta chawba. Ngasidi chatlaroi. Adudi ibungo ai hankrage. Hoi ta chawba. Chawba hallage na mai onthorakpada loya leirambadada. Haima. Ibungo loya. Nangsu laabo. Chango. Hoi ta chawba. Asi hairaga loya pai khombagi manakta changa ami. Kedore. Ngasi thabak yengsin malaktrade. Ai haiba nangde loyana. Ida. Karigino nangbu kedoroge. Ngasigi matause ai amukta utri. Se. Hayo ida. Nang kedoroge ba. Ai isangam da tawbani ida. Ida. Amta yengthoro. Pai khomba yengthori. Pai khomba ngakna. Laija. Loyana. Laija se. Nangini ida. Pai khomba ngakna. Ida. Idauna laijabu kayagi matik nungsijay haiba ay khange. Khangna laija se. Idauna kiyam nungsigani yengthokpani. Asi hairaga wari liri. Nate tamoloya. Noy namanabasina nupa som thoktrisi kayginoba. Yam nungaitana yengamaga chakri. Ay amda chalukige. Thabakse phajana tawramuko. Hoi. Laijana. Aduk nupa thoktaba haunabra. Pai khomba laija ngakna yengi. Laija pai khomba na wahi ama phau hairaktabaduda loya da onsilaga nungaitana. Tamoloya. Ai chatlage. Asi hairaga chatke tawi pai khomba na laijagi makhutta ta phai aduga laija. Ai nupa thoktaba matawsida nangna nungaitribada aisu khange. Adubu ngasidi ai nupa thokna nangbu nungsi hairage. Laija, ai nangbu thamoy sekna nungsi. Aisu nangbu nungsi. Loyana, Laija di ai gi taw pai khombagini. Asi hairam laga chatki pai khomba Laija bu manak tamna singsilaga. Mane, nangdi eigine. Mado, eigine. Laija ngakna. Ma haidi. Nangdo, eigine haiba. Asum tawdana pai khomba amadi Laija nungsinakre. Pai khombagi ahal laman amadi Laija hoigi ahal laman singa luhongbagi wa loinaraduna leinare. Thabak mafamdani thadoina. Roni, magi Laija haibiduga tamo pai khombaga luhongkidawrene. Hongdawre adu kaidarage. As pamna migi oikhibasidi thamoy se kaireda ai. Tanjadu dan Laija amadi pai khomba lai Laijana. Thadoy kaidawre. Ha, kem dawde. Pai khombana. Se, noy mayamgi chipawni ko. Laija ibani luhongbagi. Sida thamamage. Ronina. Hoi tamo. Asum tawdana Laijaga pai khombaga du luhongkre. Nungay yaifana pankre.